Dhoni Rongpi kangbodet pen kelongledet ajok api apo atum pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang. Samelangso Large Size Multipurpose Lamps Private Limited atum pen aningkanvang ason Annual General Meeting kepadopon. Mahamaya Constituency BJP Mondol atum pen Dongmukak LAMPS kilik kachepahai-etji aphan mei kangni. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklong. Tangte pini abirta arju-ik tha. Karbi Jutang Amei mate Karbi Cultural Society Tiripi Amei pen pini Diphu Karbi Club along Diphu rongsopi along Phongpho Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon Karchak Tirikam Amei abarim abangphu abangphi atum aphan archo ponsi Sertalin katalonji aphan chesik chedang bomlo. Diphu Karbi Club along pini Diphu rongsopi along 1974, 1975, 1976, 1984 lapen 1987 aningkan Phongpho Karbi Riso Nimso Arong Aje Karchak Tirikam Amei barim meiphu lapen kongchunbang pen chenglok kacherapdun abangphu abangphi atum aphan archo pon. Karbi Jutang Amei ameiphu Chandro Sing Kro pen kachari karcho amei along Karbi Anglong Autonomous Council a-team akleng sarpo mate CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang atum chetongdun. Karbi Club along henlo Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon cheng adim lo. 1974 mate 1974 aningkan pen moning Arkoi achiklo anke Karbi Riso Nimso Arong Aje arta ningkan 50 ahem kelut lo. Ning karong kachepinangji aningkan. Laso alamjir CEM ningje damsi Diphu Karbi Club along Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon along ke Great Letter Day. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council calendar along kangkir holiday kebiji aphan nelitum munthi ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pachetak pon. Rong Bihar, Karbi Riso Rong Aje Andaran along dak club lo. Laso adim alongsi Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival talon nangji pu amehang kapathek cheng ataran adim along, aklong along. Laso along pini halaso ahut 1974 pen kachepaduk dun Karbi Riso Nimso Rong Aje alangtum aphan manpeng kipi laso karcho amei along ningkan chetong lapen ning aklong pen diri bangso aphi lok diri kamatong choro lo. Kalitang Khorsing Lekthe, lapen ke ladak Manik Lekthe asopo, Bangli penan tong kam kam pen neli jirpo atum do Dilip di pen chenglok penan atum kame dak laso ahut aphi aphi adu, laso aphi aphi do-ik ma? Ahut dak kacherap jitu dun do. Lasi neli dak Kalitang Khorsing Lekthe. Diphu lasi Rong Nihang Kalitang Khorsing Lekthe aphan kechikimo kehok alo, Rara Mai Pinong, hala, tang dak te neli le lo, lasi laso Diphu Rong Nihang Karbi Club, Karbi Riso Nimso Rong manpeng pen chepapon ladak alohi. Mesen pen si club ahem kapinchongji poho si, pharman pajir po hala. Ning aklong kachikimo keng ponlo, lasi alo bangke mo ahem si thon po. Ladak abangke non ke 100% pule pu tame lo. 100 pen 100 confirm lo, je President of India abangke laso Sertalin kache, aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan, mane Golden Jubilee Celebration Year. Labangke President of India abangke nangketong dun-ik. Throk bang sirkep, throk bang sirkep, throk bang krepho, throk bang krepho. Riso Nimso Rong Aje kechengcheng ke. Si lahai hui abang ta, tarlip pamera. Isivet ke pidoi aphan. Karbi Anglong si kecheng. Pen hala nimso kirum pen. Mi vei voi ke kanta. Lapen lapu sita kephar dak thai aphan. Hacha kekan pen, hala ri nong chingdi, laso ri nong chingdi pen hacha kekan koson ma lata, pharvet, pharvet pen. Alu nangkedun pen hala kekan, hala kekan pen hala acheng, pachimlai thekji aphan. Sike pon nai, pen la journal atum ta, anuttin a-unit along sita la pon, pasike pon pame pen si. ilitum paklang. Ithei aphan an dosi international along paklang bi lason ta isi. Pen non ta ningkan phongkep kechoklo. India Prime Minister, India President of India mati laso kepaklang ahut ta ilitum la sike pi pame pame la junior atum sike pi pame pame ra cheng ithip ta angdi kosonsi ithip thip ma pa koson ma sontin ta angdi laso abang ke-enjoy kephan non aphrang pen sike pi pame. Mo hala hake lagi ne aling kade, ajak ke, amahang ke theng ke boton, parpar parjon ke chelang ta. Ba, Ohomia to, 11,000 ne, 13,000 ne to, aphan sike pi ke, situ jon to, aphrang pen si bang sike pi, hala ta, paklang. Sike pi ta, mesen pen paklang. Ahok et pen kili pen paklang nangji. Angdi pen nangji. Johar jahar ke kan la jahar ba ke, jing thip lo, kati lo, ke kan kan ba son avedet lo, kini ni. Son si chuniri. Nangtum chinta hai pon ilitum, Pirthe anuttin aphan ta, anuttin aphan ta, kecheng lo bon. Ilitum ba, kini dam ke ba anuttin ta non lo ke, methang methang akhei, methang methang ajuta, kadokave kematha ponji, khei along methang kelang. Kita ling kini dam ate. Nangtum nangning oi. Kali ni kini dam ate. Seta Karbi Anglong bo. Kini dam ate ke pute, Karbi atum ilam idun dulu. Laso Karbi festival pusi ketok kelang ke. Si padu atum aphan itum archula pusi kimo. Kedam ta. Lang la helo. Selang tum seta kimo pen ala tum si itum kimo ya le, itum jutang juba aphan pangcheng pun kesoji. Alam ningje the. Orang chohang. Aju the. Dam the. Seta ahok et a-Karbi akhei aphan mo ningkan pharo pharo kedoji aphan ba suri suri ningkan aphan amoi arepi amoi adung pula la avela. Pini Karbi Anglong amoi adung avele pute ajat akhei seta labangso akhei pada didi. Joike ahut kachirap mate keduk kesung ahut kachirap ning ingsam pu asar lamthe asonsi non apor Dhoni Rongpi aphan kangbudet pen kachirilok apor ahut ahem asar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap kelongji aphan kachiningri kapadopon abirta langhin pen nelitum apherangke Sarpinpo Kro nangpale. Pini Chiti niphai sirkep arni Phuloni constituency Uttar Bolbil Loring Thepi outpost kaparlo Tarabasa Sukum Tokbi arong amekan Kangbura Rongpi pen kajok bepi atum asopo Dhoni Rongpi pu abang kavedet kedukdet ajok Bangalore an kachongdat damji aphan hem pen pinnang arni aphrang pen barplot. Bonta train pen kedambom ahut tomon langno kepholok ajok pamanghundet amat train pen chonphit amat ajirpo atum pen chekakdak. Bangso alam arjulong pen Bangalore along KSA atum ri pen long. Lapen aphi koson pen koson one hongdam lang pu amat kathuphit amat Dhoni Rongpi aphan theklongledet. Lasi keriji aphan tangka maha kenang thepik ajok Howraghat MLA Dorsing Ronghang ta kerap pidun. Bonta ribong pen longlerek ajok ahem atum ta kematha kesung ason plangdet. Lapen kerapdun ason anta keribom amat non abangke kadure dokok. Lasi Council keja Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan asap bak nangrapdun tha pusi ahem asar atum pen kachiningri pado. Lasi kerapji aning hang atum GPay number 6003679445 along le nangkeloji aphansi chiningri pado. Neli men Kangbura Rongpi, neli rong Sukum Tokbi arong Tarabasa, neli kesung, neli sopo adaklam Dhoni Rongpi, keduk ajoine, kave ajoine. Ha, kerela chongdatdunji pulo, ajirpo atum pen kedam ahut, ebeng an tomon langno cholongponlo amat. Train pen chonplotlo, ajirpo atum untik chiridunlo, amat ke nepdunlo, longlo, ticket kangtan dam aphi aphan ko kathuye ma latum ta untik rikang amat, train kedam apor nanglitanglo, anke latum abangke ridun un-e amat, la Latum damruklo, la neli sopo aphan ke tekang buplo. Amat aphi hala neli sopo aphan ke bang katap katpu damtap damphru ma bang police atum longlo. Ha ke aji thok ame kadokave ahut longponlo hospital pon. Si police atum si bang lang kadokave lo. Lasi ladak pen nelitum hin pen khobor che-en bang nang-enpilo. Lasi hala KSA pu atum aphan pen choningri nangkiri dak do pusi choningrilo. Amat la KSA atum aphan choningri pen la alangtum aphan la Sar Dorsing Ronghang along choningri. Amatsi alangli un-an bor-i nangbor-idunsi nangrapdunlo. Lasi nelitum le laso poisa neli deng, le kedeng kalilo alangphan, sar aphan choningrisi. Ante halatum aphone number enra. Halatum along le poisa pothai noi pu pothailo. Anke lahai poisa pen untik rilo. Anke non anta oso longle, anke la kiri dam atum la KSA pu atum ta amen Munthi Rongpi, lapen Malong Tisso pu amen. Sitame la alangtum un-an bor-ilo non ke apoisa ta ke-iklo, ri the un-an nangrapdunlo sitame non poisa kave ajoine lasi ilitum council kachari CEM sir. Pini nelitum aphan bidi sore kechiru angdeng nanglirok le. Pini abidi ne kerapji aphan pu lasi neli choningri, kechoningriji pu. Lasi un-an nanglitum council pen kelang kachari atum ke keduk kelak kave keboi atum aphan ke kerap kelang nanglitum kanghon kajinso kelang thek atum lasi neliphan ta un-an ne rapji ma pusi kechoningri. Thekthedetlo lam ta neli kechohang. Lasi kadokave atum council kachari bom atum ta un-an ke ili Karbi hiyan kabayan pura, keduk arat pura ne matha pute pusi neli kechoningri. Ahoklo la neli asopo la katheklongledet ajoine nelitum ta ning duklo, lasi nanglitum council atum ta un-an ke nangrappo pusi ning chepathelo. Jatijan laso oso dak nangpale rokji aphan nangbor-ipipo pusi tovar cholangding. Pini Chiti niphai sirkep arni lakha krephli Korkanthi constituency keparlo Samelangso Large Size Multipurpose Lamps Private Limited atum aningkanvang ason annual general meeting kepadopon abirta Samelangso pen nelitum apherangke Jirsong Terang pen birta nangpale. Lasonsi labangso amei Chairman Sarsing Tokbi pensi mei charipon amei along Assistant Registrar of Cooperative Society mate ARCS pen Observer Mister Jubaras Thaosen nangchetongdunsi mei along ardi pidun. Lasonsi Samelangso Town Committee Vice Chairman Gulap Kramsang, Shakti Kendra Prameswar Rongpi, lapen manpeng kedo thek risetset atum tang bangso amei along ardi kepithu muchotji aphan chetong. Lasonsi Chairman Sarsing Tokbi pen pherangke athengno kapachinipon ke, kevangji aningkan government pen ajat kachingthur ason le nangpipon pusitame, rat atum aphan klempi pame pu puta lamthe chepaklangpon. Lasonsi lamps pen loan kipiponji aphan ta derdelo, prapjin pen longpo. Shareholder kedo-an atum ke puta Samelangso Lamps Chairman Sarsing Tokbi than pachinipon. Lasonsi chingki chethan patepsi mei mesen pen pachunpon. Non kevangji ningkan suri hini ra ingkoi ra phli labangso apharman aphan nelitum chingvai pon lalo je sorkar pen nelitum aphan nangpingkhat do, labangso kepingkhat ateng masi nelitum ta klem ponpo je NABARD, labangso NABARD pen nelitum aphan facility nangpiji matangte ason ason nelitum aphan nangpiji pulo. Labangso jongsi nangpipon pulote nelitum rat aphan mane akejoi ke pen matangte ador kekom, percent kekom pen nelitum labangso loan sitame nelitum kipiponji aphan tame nelitum chingvai cherai ponlo. Labangso loan aphuthak ko-an dak der lang sir, nangtum apor aphan thekji ma? Labangso loan aphan abang nelitum non abangsi la online labangso shareholder online alongsi thapbom lang. Labangso thaptanglo pute nelitum aphan ako isi a-form nanglethuji. So form fill up lo pute nelitum aphan Nelitum committee kematha ahin pulote non la ningkan 2024 aningkan along ke la March April along ke chokji pusi nelitum ining khepon. Auditor ke nelitum banghini pakponlo, inut abangke Darsing Rongphar, inut abangke Alina Tarupi, alanglitum ansi thapponlo. Chiti niphai 8 arni adap porphai 11 apor malom lakha 15 Mahamaya Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem ahong chatai along non kevangji Chiti niphai 10 arni Dokmoka LAMPS bangphu bangphi kilik kachepate kapadoponji along BJP asong pen kachetoidun atum aphan kosonsi chepahaiponji aputhak chethan chimum amei kepadopon abirta KAT News asai malong birta nangle. Sonsi bang 15 abangphu abangphi lapen bang 200 sose shareholder atum pen vote kejok nangji aron lapen kachepahai-etji aputhak arsikjit pen chingki chethan amei along Mahamaya Mondol ameiphu Puruno Ingti pen kacharipon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso, manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, lapen Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Mandal Secretary Babu Tisso, Secretary Deepak Swargiari, BRCC ameiphu Biren Teron, lapen anparta lakha 14 Korkanthi Mandal Secretary Chandro Ingti, lapen kaprek kaprek man kedo abangphu abangphi atum chetongdun rinti. Bangso amei ahut BJP asong pen kachetoidun mate kachepatedunji bang 15 abangphu abangphi atum aphan rat athengno kachepachini lapen kedeng asai padopon. Jasemet non kevangji Chiti niphai 10 arni Dokmoka LAMPS abangphu bangphi kilik kachepate kapadoponji along shareholder atum choklim pen vote kejok nangji aron atang heihui aputhak lamthe kethan kapare padopon. La angbong chitim chitsi thengnangpo. Ladak abang lapu pen lapu angbong jongsi thengtang pulote puta kali, puta kali, puta lata reject detpo. এইটো ৰিজেক্ট হৈ যাব। সেইকাৰণে একদম এক মাজত দিব লাগিব। আৰু ইয়াত যদি ফুল দিছে, আপুনি বাকী কেণ্ডিডেট যে আছে নহয়, এইবিলাক বাকী 15 জন আছে নহয়, এই 15 জনতো য'ত য'ত ফুল আছে, য'ত য'ত ফুল আছে, ফুলত দিব লাগিব। ইয়াত আছে যেনিবা এইটো পেজত আছে 10টা, গতিকে ইয়াততো আমি আমাৰ ফুল কেইজন আছে, এই ফুলত বিচাৰিব লাগিব। এইটো ফুল আছে, ইয়াত দিব লাগিব। এইটো ফুল আছে, ইয়াত দিব লাগিব। এইটো ফুল আছে, ইয়াত দিব লাগিব। Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati SBI athengno along kaike ason naka checking kapadoponbom apor ahut ihum a truck number PB 65 AX 7441 ita nangthapsi pachiniponpeji aphan pura ke-ongdung Burmese supari puthot raikom saikhi atum kenepon thulong abirta Hanjanglangso pen nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Sonsi labangso Burmese supari Dimapur pen vansi Bokajan anat keponji aphansi bor-ipon. Bonta Khatkhati raikom asaikhi atum keton kelang kapangching-o ajoksi nepdun thulong chek. Kachingnang chek atum amen lake Pritam Singh asopo Amrinder Singh, arong Khabra, PS Singh Bhagwatpur, District Rupnagar, Punjab lapen inut abangphu amen lake Kulwinder Singh asopo Manoj Singh, arong Garolia, PS Bagri Dathana, District Fatehgarh Sahib, Punjab asor pusi pangthekpo. Non amat do-an Burmese supari mate kove akreng bag 78 Khatkhati raikom saikhi atumsi cheparedekpon. Lapen bangso Burmese supari mate kove akreng kadokave pangrumpet pen 5066.28 kg lapen hithi along ador lakh 15 sose doji puta raikom saikhi atum pen thanpon. Kachingnang chek atum aphan aron ateng pen lamphoi paponponsi hem kangsam thapon tholo puta raikom saikhi atum pen than pachini. ক'ৰ পৰা আনিছে এইটো? कहाँ से ले? हाँ? नाम क्या है आपका? अमरिंदर। अमरिंदर। Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo phe puthot birta along vangthu-iklong. Langlokso Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMPS along kedamtang aningkan ko-an ale doma avema pu aputhak kachingvai kapadopon abirta nelitum apherangke Jirsong Terang pen nangpale. Pini Chiti niphai sirkep arni lakha krephli Korkanthi constituency keparlo Langlokso Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMPS asahem along ningkan asek amei along Langlokso LAMPS Secretary Sarsing Timung kacharipon amei along kachetongdun Observer ARCS Junior Inspector Leonard Teron, Korkanthi Mondol President Doloi Ingti, Langlokso LAMPS Secretary Sukur Sing Bey, anparta bang pharo phli shareholder atum chetong. Lapen GB, SGB atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Lasonsi Langlokso LAMPS Secretary Sukur Sing Bey pen kaningjepon ke pining abudget abang ke mesen. Non kevangjilang along keklem nangji amokha anta arnisi nini aphi netum chengpon. Lapente rice mill sitame kenamtangdun. Ahem sitame kimtang-et. Lasi non nini nithom angbong parjaponpo. Pente ladak shareholder atum pen cherap cheto pen labangso a-LAMPS pachingthurponji aphan netum bor-iponpo pusi pachiniponsi mesen pen mei pejotdun. Langlokso LAMPS, laso ningkan isi amei lo, general meeting lo, ya, laso ponlo. Seta dak meeting dopon chingvai chesai abang me-o ahok, athema dak shareholder atum an tame active o, lapen discipline obedient o, si ponlo. Penang para tame labang dak jitu activities kedengpon amokha anta mesen mesen ponlo, si kevangji apharman an tame ladak se chingthurji aphan neli dak monong. Tame tame pining mai ponlo banghini. Amen pik mai ante kemon dia. Ram Singnar pen inut. Vijay Singh Kro alam banghini aphan tame pila ningkan isi aphan man internal auditor tame mai ponlo. Bangso LAMPS lo, ningkan isi aphan ladak account amokha pen chenglok pudi pen chenglok amokha kelang charidunji aphan. La secretary mate la committee bangso LAMPS along la hala cherapdunji, kelang-ji aphan. Sir, ho. Ladak non amat ke 490 pusi pulo. Lasi ladak ke non amat ke nelitum nangdamlo pulote, nong kangong abang dak ke non amat ke itum functioning abang ke menai pu itum pudam nangkokpo. Report dak menai lo pu itum pudam nangkokpo. Si an si kevangji adim ta aphansi meponbom pusi ning ke bisan si. Media akhei atum pen kadokave neli pen dorap sar korte atum. Lasi pini nelitum Langlokso LAMPS along ta AGM mate ningkan isi AC amei ingni ponlo. Bangso amei along nelitum ingsamjin pen ingni ponlo. Pen bangso amei along budget penang abang ke mesen. Lasi nelitum non kevangjilang keklem nangji kedam nangji amokha anta nelitum klem chengponpo. CRC recently arnisi nini aphi nelitum chengponpo. Lapente nelitum la rice mill jitu kenamtang do, laso rice mill hem kekimtanglo. Non nelitum keparjaponji aphan abang nithom niphli angbong pen nelitum chengponpo. Lapente ladak kadokave keklem kedam CR member akhei atum kadokave penta cherap cheto pensi nelitum labangso society mesen pen kangthurponji aphan abang nelitum bor-iponpo, la-anlo. Tangte pini abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklong.